Kerea meda na cuva sobu mai na masu. Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ni rawa ni keimami mai sota tale ena matamuni ena loma ni koro vinaka oqo ena bogi ni siga daidai. Ni vosa vei keimami ena bogi nikua, ni lumuta na nomuni vosa me rawa ni lako me vaka na kena kaukauwa o ni tala kina. Lumuti au tale ga nomuni tamata meu na vakadewataka nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva. Me keimami na suka tale ga toka ena matamuni. Ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca neimami valavala ca. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena yakavi edaidai, ni da rawa ni mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo na Sau, ena loma ni tikina vakaturaga na Bukelevu, meda mai rogoca tale kina na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka tiko na nona veituberi loloma tiko na Turaga ki na noda bula. Au kila ni na dua na yakavi duatani na yakavi ni siga daidai. Na bogi au sa suka yani na lotu, keitou lai vakayakavi. Oti na vakayakavi au sa lai saga meu moce. Au sega ni moce rawa. Au sa lako tale mai na sitting room e dabe tiko i kea. Sa tarogi au na italatala, dua na leqa. Au kaya au sega ni moce rawa. Dou kua ni leqataki au, sa mani dabe tu ga na seti. Au saga tiko meu moce. Meu via moce, e sega. Sa lai voleka na mataka lailai nikua, sa qai tarai au mai e dua na via moce levu. Gole na rumu. Na gauna au davo kina meu qai tekivu moce, sa vakaraitaka vei au na Kalou e dua na ka. Qai vakaraitaka vei au o koya e rua na curse e tara tiko na tikina taucoko na Bukelevu. Curse qo kevaka e sega ni tauri vakabibi, ena dua na vakaloloma levu ena yaco ena loma ni tikina qo. Matai ni curse qo, era na sega ni vakaluveni na vakawati. Ia kevaka era vakaluveni, era na vakaluveni yalewa ga. Ena tara kece na veikorokoro ena Bukelevu. Ena levu sara na veimatavuvale era sega ni vakaluveni. Kena ikarua, ena levu na mate dole. Era na mate gone. Ia na ka e kauwai kina na yaloqu qo, na ka e biuta vei au na Turaga qo, me caka vakatotolo e dua na lotu ni vanua me tagutuvi tani kina na curse qo. Na gauna sa vakaraitaka kina qo, sa na kila na tevoro ni sa kilai. Ko sa na tekivu sara ga me cakava na ravuravu ni ka au sa vakamacalataka rawa qo. Sega niu via vakarerei kemuni. Sa na qai vakatau vei ira na veiliutaki ena vanua na nodra cakacakataka na kena tagutuvi na curse qo. Sa ravuravu tiko qo, sa lako tiko, ia sa na toso cake ga na kena ravuravu. Ia e dua na ka au qai kila, ni a sega ni vakamoceri au kina na Turaga, meu rawa niu raica rawa na curse qo. Ni kakua tale ni qai vakaberabera. Gone turaga na Tui Nabukelevu, ke o ni kila ni o ni nanuma na nomuni vanua, o ni na cakacakataki kemuni ena ka oqo. Levu na cauravou, goneyalewa vakawati vou era na sega ni na vakaluveni. E ke ra vakaluveni, sa ra na vakaluveni yalewa. Au sa kaya tiko, kevaka ena sega ni na kauwaitaki, sa ra na mai taukena na lewe ni nomuni vanua qoka ira na kai tani. Era na vakawatitaka mai na nomuni goneyalewa, ka na dua na vanua ena tara tu na cudru qo. Kena ikarua, ena levu na mate gone, na levu na dawai gone ena loma ni vanua qo. Sega wale ga ni koro qo Nasau, ena tikina taucoko o Nabukelevu. Au sa nuitaka ni na vukei keda vata na Kalou. Au sa tekivu masulaka tale tu ga mai na bogi. Sa na qai vakatau na nodra ituvatuva na turaga ni vanua kei na ilesilesi ni Bose o Viti kei na kena vakayacori. Au sa vakanuinui tiko ni na vakusakusataki me tagutuvi tani. O ni sa vakila tiko, matai ni gauna au qai gole mai kina na loma ni tikina vakaturaga oqo. Au sega ni kila na kena history. Na ka ga au kila, ni sa vakaraitaka rawa vei au na Turaga ni sa yaco tiko oqo. Dou ni sega tiko beka ni kila. Levu na matavuvale era sega ni vakaluveni, levu tale ga na mate dole ena yaco ena loma ni tikina taucoko oqo Nabukelevu. Au sega ni kila a vu mai vei na curse qo, se mai vei ira na qase, se mai vei. Na ka ga au kila, sa tekivu me ravuravu tiko. Cakacakataki kemuni sara kina. Dua ga na vanua au kaya tiko vei ira na italatala nikua, na ivalavala ca ni o vakatusa ga e bokoci. Na curse ena gadrevi me na tagutuvi. Ena tauri e dua na ka me na caka. Sa na vakatau tiko na vakatulewa ena dela ni vanua vakaturaga oqo, kei ira kece na veiliutaki ena veikorokoro kei na veiliutaki ena loma ni lotu. Ya ga na ka e kauti au mai kina na Turaga, meu mai raica rawa. Ia sega ni noqu na vakatulewa, sa na vakatau tiko ga na nomuni vakatulewa na turaga ni vanua. Na bogi ni siga edaidai, au na via vunau tiko ena dua na kacabote ni wai ena gauna ni dausiga. Na italanoa qoka e tiko ena Vakatekivu wase 26, na tikina ga e 22. Ka tiko vaqo na rorogo ni vosa ni Kalou. Vakatekivu wase 26. Na tikina e 20. Na tikina e 22. Vaqo na kena rorogo vakaviti. A sa toki mai kea ka kelia e dua tale na ikeli wai, a ra sa sega ni veileti kina. A sa vakayacana ko koya ko Riopoci, ni sa kaya, sa qai vakalalagataki keda ko Jiova, ia eda sa tubu ena vanua oqo. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi, and he moved away from there and dug another well, and they did not quarrel over it. So he named it Rehoboth, and he said, at last, the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. Dua na gauna dredre e donumaka o Aisake. Ena Vakatekivu 26, tukuna tiko vaqo na imatai ni tikina, ni a basika sara ga vei koya na Kalou o Jiova, ka qai kaya vua, sa dausiga tiko na vanua, e lailai na dausiga e sotava na tamamu o Eparama, ia o iko mo kakua ni o gole sobu i Ijipita, tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. There was a great famine in the land, beside the previous famine that occurred in the days of Abraham. And the Lord appeared to Isaac and said, Do not go down to Egypt. Stay in the land which I shall tell you. Dua na ka e tukuna na Kalou vei Aisake, na dausiga o sotava oqo, e lailai ko e sotava na tamamu o Eparama. Ia o iko, kakua ni o lako sobu i Ijipita. O Eparama sotava na dausiga oya, qai lako i Ijipita. E drotaka o koya na dausiga oya i Ijipita. Na ka qai yaco oqo, qai lai lesu mai Ijipita, sa kauta lesu tiko mai e dua na marama, o Eka. O Eka oqo qai mai vakasucumi Isimeli. O Isimeli qai vakatubura e dua na kawa ni tamata kila. Koya e vakavuna tu na yavavala e vuravura taucoko ena gauna oqo. Ia na ka sa warn-taki Aisake rawa kina na Kalou, se mani vakacava na dausiga, kua ni o lako i Ijipita. Baleta o na mai vakasucuma. O na mai vakasucuma e dua na kawa tamata ena kila. Qai tukuni vaqo na iVola Tabu ena tikina e 12. A sa teitei ko Aisake ena loma ni vanua oya, a sa tamusuka yadrau. E sa vakalougatataki koya na Kalou, a sa yaco me tamata vakalougatataki ena loma ni vanua. E lima na ivakatagedegede ni nona veilaveti na Kalou ena bula nei Aisake. Ka tukuna na kena iVola Tabu vavalagi, now Isaac sowed seed in that land and reaped hundredfolds. Matai ya. And the Lord blessed him. Kena karua ya. And he became rich. Kena katolu ya. And richer. Kena kava. Until he became very wealthy. E dravuisiga tiko na vanua. E sega ni tau tiko na uca vei ira na tokalau e loma, ni ra dau via teitei era na waraka na uca taumada. Ni gauna sa tau kina na uca taumada, ena vakasuasuataka na qele kaukauwa, sa qai rawa ni ra cukita me rawa ni ra teitei. Era na qai waraka tale na uca taumuri, ko me vakamatuataka na ka era sa tea. Ia oqo e sega ni dua na uca taumada e tau. Qai dravuisiga tiko na vanua, na kaukauwa ni qele. A sega ni dua e teitei rawa. Qai kaya na iVola Tabu, a sa teitei o Aisake ena yabaki oya, ka tamusuka yadrau. Baleta na cava? Kaya na Kalou, iko tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Nikua kemuni na wekaqu, sa tekivu dravuisiga na vuravura. Sa tekivu sega ni sotavi na gagadre. Sa sega ni wali rawa na leqa. Kaya na Kalou vei Aisake, tiko ga ena noqu vosa. Ke dua na vanua o na tatakube kina nikua, me rawa ni o vakila na katoa kei na veivakalougatataki, na loma ni vosa ga ni Kalou. Ia kaya tiko vaqo na iVola Tabu, sa qai lako o Aisake me lai vakalia na wai ko era vakasosoga tu ena qele o ira na kai Filisitia se o ira na kai Kira. Na gauna lai kalia kina e dua me laurai na wai, ra veileti kea, tukuna o ira na kai Kira ni nodra. Lai kalia tale o koya e dua na mataniwai, ra lako yani ra veileti kina, tukuna ni nodra. Na kena ikatolu qai lai kalia, sa sega ni dua na veileti e yaco. Qai tukuna o koya ena kena iVola Tabu vavalagi, me yaca ni vanua oqo o Rehoboth. The name of this place, of this well, Rehoboth. Kaya o koya, the Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land. Au via vunau tiko ena dua na ulutaga ena bogi ni siga nidai, me vukei keda na ikarua ni bogi ni rogo ivunau. Me vukei keda na yakavi nikua, na loma ni bai ni nomu dredre, na Kalou ena dolava vei iko e dua na katuba ni bula, me rawa ni o kila kina ni Kalou e sa vakatulewa tiko ena dela ni vuravura oqo. Dua na ka e dau duatani kina na Kalou ni dau dua na dredre eda lako curuma. E dau saravi o koya ena loma ni dredre. Kemuni na wekaqu, na vuravura eda tiko kina oqo, sa vakatara na Kalou me na curumi tiko na dredre. Kaya o koya mai vuravura, dou na sotava na dredre. Se o bilionea, se o tui, se o tamata vakoroi cecere, ni o tiko na vuravura, o na sega ni o na vakuai mai na dredre. Na gauna mada ga o dabe tiko kina, o vakarorogo i vunau tiko mai kina ena bogi edaidai, se vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na sekodi qoka e dua na dredre o lako curuma tiko. Sa kila tiko na Kalou, oya na ka e vakatara kina na nona vosa ena bogi edaidai. Na veidredre kece o lako curuma, rogoca, na Kalou ena dau dolava e dua na katuba me rawa ni saravi kina o koya, ni o koya dina ga na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro, koya ena rawa ni curuma vata kei iko na nomu dredre. Ko kaya tiko o Aisake, na Kalou sa dolava. The Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. Na veigauna ni nomu dredre, kua ni guilecava, na Kalou sa dolava tiko e dua na katuba me rawa ni o vuavuai kina, me rawa ni o vakalougatataki kina. Ia na vakatau na nomu vakaio, ko kaya na Kalou, tiko ga ena vanua au vosa tiko kina vei iko. Dua na matetaka levu sa tara tiko na lotu vaKarisito e Viti, e vuravura edaidai. Na noda sa lotu, ka da sa sega ni vakaio na yaloda me da tiko ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Sega ni dua na matalotu e ca. Na matalotu kece era isoqosoqo lotu vivinaka. E vakavuna kece na Kalou na kena tauyavu. Ia sa mai drava ka lala na bula ni da sa sega ni tiko ena vosa ni Kalou. Kaya na Kalou vei Aisake, sa dau siga dina tiko na vanua. E lailai ko sotava na tamamu o Eparama. Ia o iko, kakua ni o lako i Ijipita, tiko ena vanua au vosa tiko kina vei iko. Niu tukuna tiko na Kalou na Ijipita, ya na vakararavi kina tamata se nuitaka na bula vakavuravura. Tukuna o koya, tiko na vanua au vosa tiko kina vei iko. Dua na ka au kurabuitaka niu vakawilika na italanoa oqo. Ni a sega ni tau tiko na uca, e dau siga tiko na vanua, ia o qai teitei ga o Aisake. Na veisoro ni kau kece e lako ena qele, na imatai ni ka e gadreva na wai. Kena ikarua, na rarama ni matanisiga. Qo e vica na ka ena dau gadreva na itei, na wai, baleta na wai a na kakana ni veiitei taucoko se na veivunikau taucoko, era gadreva na wai. Sa sega ni tau tiko na uca, sa dau siga tiko na vanua. Ia o Aisake tiko ga na loma ni bai ni vanua e vosa tiko kina vei koya na Kalou. Niu vakatataro tiko nikua, sa e qai rawa beka vakacava me bula na witi e tea o Aisake ni sega ni tau tiko na uca? Na gauna au se vakanananu sara tu ga kina na noqu vakatataro ya, qai vosa e loqu na Turaga na gauna a luvuci kina na vuravura. Na gauna nei Noa. Tukuni vaqo na iVola Tabu, ni dua ga na uca mataidua e lako tiko mai lomalagi. Koya ko ra dredrevaki Noa kina na tamata, ni kaya o Noa ni na luvuci na vuravura, qai dua tiko ga na uca mataidua e lako mai lomalagi. A sega ni tau bi na uca. E dua tiko ga na uca mataidua. Na ka qai cakava na Kalou, qai dolava o koya na ivurevure ni wai e vuravura. Na siga ya o ira na kai Kira, o ira na kai Filisitia, era namaka tiko na uca taumada me tau mai, e sega ni tau. Ia o Aisake sa teitei. Na gauna e tiko kina o Aisake na vosa ni Kalou, qai teitei, na Kalou qai doladolava na ivurevure ni wai me donumaka sara ga na itei nei Aisake, me rawa ni kune kina na bula. Koya ko tamusuka kina o koya, e yadrau, he reaps hundredfolds. Sega ni dua na leqa vua na Kalou na draki veisau. Sega ni dua na leqa vua na Kalou na drava sa yaco tiko e vuravura. Na leqa vua na Kalou na loma ni bai cava o tiko kina. Kaya na Kalou, tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Kemuni na wekaqu, ni o sa calata na vosa ni Kalou, Sa sega ni o bula ena vosa ni Kalou, na drava sa na yaco dina ga. Se mani vakacava na levu ni nomu experience. Au talanoataka tiko qo e dua na mata ni wai ena gauna ni dausiga qoka. Qai vakatoka o Eparama, o, ni vosota, o Aisake, o Riopoci, Rehoboth. Kena ibalebale, the Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land. Na katoa ni bula e sega ni vakatau na nomu tiko e Kadavu, se o tiko mai Viti Levu, se o tiko ena loma ni bai e 1000 na eka na kemu qele. Na katoa ni bula ena vakatau na kena dolavi na ivurevure ni bula mai vua na Kalou, ena rawa duadua ya, kevaka o tiko ga ena vosa ni Kalou. Na dredre cava o lako curuma, na Kalou e rawa ni dolava e dua na katuba mo na vakadinadinataka kina ni Kalou sa vakatulewa tiko ga ena dela ni vuravura oqo. Au dau kaulotu ena veiyasai vuravura. 70 vakacaca na matanitu sa lakova, noqu kaulotu kina. Au vakadinadinataka ni Kalou dina ga eda qarava tiko oqo. Koya e rawa ni rogoci iko, e rawa tale ga ni sotavi iko, rawa ni tavoya na wai ni matamu, rawa ni valuta na nomu ivalu, rawa ni colata na nomu icolacola, rawa ni vakacegu iko ena gauna ni nomu dredre. Na veigauna kece ni nomu dredre, na Kalou ena dolava vei iko e dua na katuba. Na ka au sa tukuna oti ya, na kase rua e tara tiko na tikina o Nabukelevu. So sara ga vei kemuni na veimatavuvale oqo, ni sa vakila tiko ni tiko ena loma ni nomu vuvale na dausiga qoka se na curse qo. Rawa ni o qai via waraka beka na siga me na qai ra vakatulewa kina na iliuliu ni vanua se ira na iliuliu ni lotu. Ia na Kalou e kaya o koya e daidai ga na siga ni bula. Ni ko sa rawa ni o vakatara me sa cavuka tani mai vei iko na curse ka tara kece tiko na tikina qo. Au sa kaya oti kemuni na wekaqu, au se qai lakova tiko mai vakadua. Na koro mada ga qo au se qai butuka tiko mai vakadua na noa. Sega ni rogoca e levu na italanoa. Ia na Kalou sa vakaraitaka vei au na ka e lako curuma tiko. Qo ka sega ni o na sau ga na tikina taucoko na Bukelevu. Lelevu sa sega tiko na nodra vakaluveni. Na tamata tale ga sa mate gone tiko. Ena dredre ya na Kalou rawa ni dolava vei iko e dua na katuba me vakadinadinataka kina ni o koya e se vakatulewa tiko ga ena dela ni vuravura oqo. Na gauna sa tagi tiko kina o Joni na iVakatakila, ni sa sega ni dua e cecega rawa na drega. Qai vaqo vei koya na agilosi, kua ni tagi Joni, se gumatua tiko ga na laioni ena yavusa o Juta. Qai kaya vaqo na agilosi, lako cake mai ke, meu rawa ni vakatakila vei iko na ka ena yaco ena gauna mai muri. Kena ivola tabu vavalagi ka vaqo ko na agilosi vei Joni, come up higher and I will show you the things to come. Ni sa o lako curuma na dredre, iko e dua na ka ga mo talava cake nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou, me vakataki Aisake, qai cici o koya ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Ena loma ni bai ni vosa ni Kalou ya, e tamusuka kina o koya e yadrau, laveti cake vakalima na ivakatagedegede ni nona vakalougatataki, qai kacabote mai e dua na wai, qai tukuna vei koya, tukuna o Aisake, o Riopoci. Na Kalou ena dolava vei keda e dua na katuba se, he will make room for us. We shall be fruitful in the land. Vakacava sara mada na draki ni bula o lako curuma tiko? Kalou ena dau dolava e dua na katuba ki na nomu bula. Na gauna sa lako curuma tiko kina o Josefa na dredre, ratou mai tocani, ratou rai tu na tokana. Ni sa taubale tiko yani o Josefa ni a talai koya yani o tuakana, o tamana, Jekope. Lai raici ratou mada na tuakamu se cava sa yaco tiko vei ratou. Na gauna qai lako tiko yani o Josefa, ratou sa kaya mai na tuakana, sa lako mai qori na dautadra. Here comes the dreamer. Tou vakamatei koya me qai macala mada na ka e tadra. Ratou tauri koya, ratou kolitaki koya ena loma ni keli waimaca. Ratou volitaki koya i Ijipita. Ratou saga me yali na tadra oya. Lai Lasu tale na wati i Potifa, kolotaki valivesu. Vica vata na yabaki. Na dredre era nanuma na tokana, nanuma o ira na wati i Potifa, o ira na tu ena valivesu. Sega, na Kalou e dolava tiko ga e dua na rumu vei Josefa. Qai lai vakadewataka o koya na tadra, na drau tadra na dau talo mai na wai ni na tui, kei koya na dau vavi kena madrai na tui. Kaya vaqo ko Josefa vua na dau talo mai na wai na tui, na oti na tolu na siga, sa na taloca tale na wai nei Fero. Ia ni o sa tiko na vale nei Fero, qai o nanuma ni o yau tiko na loma ni valeniveivesu. Se via kaya tiko o Josefa, au raica rawa tiko ni dua na rumu ena dolava vei au na Kalou. Dua na katuba ena dolava na Kalou me vakadinadinataki koya kina ni o yau au qaravi koya tiko. Tadra o Fero, lai vakadewataka o Josefa. Tukuna o Fero vei Josefa, Ijipita taucoko, sega ni dua ena lave na ligana se na yavana, vakavo ni o vosa iko Josefa. Ena throne ga, o yau ga au na liu vei iko. Baleta na cava? Na lasu ni tokana, na lasu ni wati Potifa, na valeniveivesu, sega ni tasogo kina na rumu mai lomalagi, se o Riopoci, Rehoboth. The Lord has made room for us. Na yakavi edaidai, na cava o lako curuma, na Kalou ena dolava vei iko e dua na katuba levu ena bogi edaidai, sega ni dua na tamata ena sogota. Na Kalou ena laveti iko cake nikua, ena tagutuva na curse, ena tukuna vei iko, o yau ga na mataniwai ena gauna ni dravuisiga. Tiko o koya ena bogi ni siga edaidai. Sa ratou lai kilai Josefa na tuakana. Kila na ka qai tukuna o Josefa vei iratou, o yau o Josefa velavela. Dou a nanuma vakaca vei au. Na Kalou e kauti au mai ke me mai waraka na nomudou dausiga. Se vakacava na cala ni nanuma ni tamata vei keda, Kalou ena dau dolava e dua na katuba kevaka o vakaio. Mo tiko ga ena loma ni nona vosa na Kalou. Dua na ka kamikamica na qaravi Kalou baleta o koya e saravi ena gauna ni dredre. E dau saravi ena gauna ni leqa. E dau saravi na gauna sa o cava kina iko, baleta na vanua e cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Au vakila e yaloqu ni dua dina na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula ena bogi edaidai. Kemuni na wekaqu ena loma ni vanua vakaturaga oqo kei na buka levu ni vakaukauwa. Baleta na curse au tukuna ya sa ravuravu dina tiko na gauna sara ga oqo. Ia na tevoro au kaya tiko vua na wekaqu, ni gauna o sa na tukuna kina na itukutuku oqo ena bogi oqo, o Setani sa na tekivu me yavala vakaukauwa. Baleta sa kila o koya ni sa tobo na ka e cakava tiko. Iko tale ga na gauna totolo ya, mo lako ga vua na Kalou. Sega tale ni dua na idrodro vinaka duadua. Dua na sere levu ni lotu Wesele e kaya toka, kau veilatai Jisu sa noqu idrodro. Niu tiko e rukuna ga, au cegu tu oqo. Ia na ivakavakacegu, na ivakavakaruru, na idrodro ka lamutaka o Setani ni toso yani kina na loma ni bai ga ni Kalou. Tevita na Same 27:4. Mai na tikina kece, mai na tikina e 1 ki na 4, tukuna o koya, a rarama ni noqu bula o Jiova. A kaukauwa ni noqu bula o Jiova. Meu na taqeya ena vuku i cei? Ke ra sa tu vakaivalu e mataqu na mataivalu e lewe vuqa, au na sega ni taqeya se rere. Ke vakayacora na ivalu, dodonu me na vaka kina. Ke ra via kania na lewequ, o ira ga era tarabe ka bale. Ia o yau e dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na sagata tiko, meu tiko ga na vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula, meu raica tiko na lagilagi i Jiova, au qai vakatarotaro tiko ena loma ni nona valenisoro. Dua na ka na noqu dau vakawilika so na tikina Vola Tabu, au qai raica o cei a vola tiko. Dua na tui, dua na turaga e tu na nona throne cecere, o ira na qaravi koya, cici vaka yani na kena ni viakana, o ira na nona mataivalu era vakavolivoliti koya. Koya qai kaya, sega, o yau e dua ga na ka au gadreva, meu tiko ga na loma ni bai i Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Baleta na loma ni bai rerevaki duadua vei Setani. Kaya vaqo ko Setani ni sa lako cake vua na Kalou ena vuku i Jope. Sa sega li ni yaga vei Jope na nona rerevaka na Kalou, ni sa viribati koya, nona vale, nona ka kece, ena veiyasana kece ga. A sa yaco kina me tamata vutuniyau o koya ena loma ni vanua. Dua na turaga talai mai me mai vanai au ena pen pistol. I Viti ga qo. Baleta e dua na yabaki, yabaki 2000, au sa tekivu meu valuta e dua na isoqosoqo ni vakatevoro. Qo ko ira na Freemason. Dua na ka o ira na veiliutaki na matanitu ra tu na isoqosoqo qo. Na nomu promotion, nomu lako ena veicakacaka lelevu cecere ni matanitu, sa sega ni vakatau mai na nomu qualification. Sa na vakatau ga mai na nomu memba na isoqosoqo qo. Sa dua na ka na nodra vakaveivakalolomataki. Au sa vunau na lotu kaburaki. Au sa tekivu tukuna kina. Kemuni na Freemason, sega ni dua na tevoro kaukauwa tu vei kemuni, ra tevoro gogo. Sa ra qai saga me ra vakamatei au. Au lai veivakalotutaki ena 98 i Lautoka. Au qai suka tiko ena veivakalotutaki. Dua na turaga vakaitabera sa dusi au ena yasa ni otela, na KV Hotel. Keimami, na yacamu sa tiko ena neimami list me keimami na vakamatei iko. Sa raica tu na tamata vakaitabera qo. Au qai kaya vua, rumu naba 8, na KV Hotel. Au tiko duadua i loma ya. Ni lako yani, ni lai vakamatei au i loma. Na gauna qo ni na tara kina na loka ni katuba, ni na mate. Au qai raica ni sa sautaninini na tamata vakaitabera qo. Au qai tosoya cake tale na noqu vosa. Niu na masu ga qo, na mate i ke. A sautaninini vakalevu, au kaya vei koya, soli nomu bula vei Jisu. Tekiduru o koya, soli bula vei Jisu. Baleta e dua e dolava tiko e dua na rumu vei au. To be fruitful in the land. Dua gona e qai talai mai me mai vanai au na pen pistol. Keirau lai veivakalotutaki i Radini, i Niusiladi, qai dua na turaga lai vukei keirau na kena rawa na permit ni veisiti lelevu me keitou veivakalotutaki kina. Qai au rogoca ni sa tiko na Holiday Inn. Au kaya vei Radini, vasaqa vakasigalevu. Au na lai sureta mai na turaga qo me tou mai vakasigalevu vata, me rawa ni kila o koya ni daru sega ni guilecava na nona lai vukei keda. Ia na Holiday Inn tale ga, Holiday Inn tale ga sa waraki au kina na turaga oqo. Au lako yani meu lako na passage ni Holiday Inn. O yau ga, meu lako na nona rumu na turaga. Sa muri au ena ko tiko vei koya na dakai qo. Au sega ni kila ni lako tiko yani me lai vakamatei au. Au lako yani, au lai sureta mai na turaga ya i vale, keitou lai vakasigalevu, lesu tale mai. Au baci raica na gauna sa kauta kina na turaga qo me lako na nona rumu, muri au tale na turaga qo. Au sa lako mai, sa lai vosa yani o koya vei au, na talatala, o yau talai tiko mai meu mai vakamatei kemuni. Tiko qo vei au na dakai. Na gauna ga au tara kina na dakai, e mate vakadua na ligaqu. Ni o lako ga vata kei na turaga ya, e yavala tale na ligaqu. Se baci o lesu tale mai qo, au tara ga na dakai, mate tale na ligaqu. Au kaya vei koya, a vinaka ga ni sega ni mate na nomu uto. Ke o vanai au mada ga me kacabote na dakai, au na sega ni mate. Baleta e tiko e dua na ka e kacivi au tiko kina na Kalou, me ra vakabulai na yalo, me ra lesu mai. Solia na nona bula vei Jisu na gauna qoka, sa dua tiko na italatala ni All Nations Christian Fellowship. Au sega vakadua ni tukuna na yacana. Baleta de rayaki koya eso. Sega ni dua na pawa e tu vua na tevoro. Sega ni dua na pawa e tiko na ka au sa cavuta oti ya. Ena rawa ga ni tiko na pawa ya ke o yali mai ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Kaya vaqo na Kalou vei Aisake, sa dau siga dina tiko na vanua lailai ko sotava tamamu o Eparama. Ia o iko, ko na lako i Ijipita, tiko ga na loma ni bai ni noqu vosa. Gauna sa lai kacabote kina na wai ya, qai tukuna o Aisake, e yaca ni wai qo o Riopoci. Na Kalou sa vakalalagataki keda, ka da sa vuavuai ena loma ni vanua. The Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land. Na ka e sega tu ni basika ena loma ni vanua vakaturaga qoka, ni oti na veivakalotutaki qoka, ena basika. Na kasi kece ena tagutuvi. O iko mo na lako ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Sa vakaloloma, au sarava tiko, au sarava tiko. Dua na ka na levu ni tamata gone era mate koso. Au sarava tiko ena rai e vakaraitaka tiko vei au na Kalou ena bogi. Sa mataka lailai tiko ni siga nikua. Kei na levu ni veimatavuvale sa soqoti tu na kato ni gone ena gauna oqo. Na Kalou e vosa o koya vei keda na vakamatavuvale, drau vakaluveni mo drau vakatawa i vuravura. E dodonu ya ni tiko vei iko na kato ni gone, o na vakaluveni. Ia na curse me na tagutuvi. Kaya tiko na itukutuku ena bogi edaidai, na veidredre kece o lako curuma, Kalou ena dolava e dua na katuba vei iko, na katuba e sega ni rawa ni sogota rawa na tamata, ni dolava duadua ga na Kalou. Bobula tu o Esiteri, matai mada ga ni ka vakaloloma kina o Esiteri, ni rau sa mate ruarua na tamana kei na tinana. Oti ya me qai mai susugi koya tu o Motekai na tamana lailai, me susugi koya e dua na tagane. Qai susugi tiko o Esiteri ena dua na loma ni bai ni bobula. Kemuni na wekaqu, ni sa dodonumaka na madigi ni Kalou me laveti iko, sa na sega ni dua ena tarova rawa. Qai tukuna na tui qoka ni vanua ya me kau mai o Vaisitai na marama rairai totoka, me ra mai raici koya ira kece na nona dau ni veiliutaki. Qai sega ni via lako yani na marama oya. Qai taroga na tui, na cava me caka vua na marama oqo, e vakamaduataki au. Ra qai vakasalataki koya, koya me sa sake sara ga nikua mai na nona radi, me ra vaqarai so na marama rairai totoka ena loma ni vanua oqo, ka me ra qai kau mai, me ra qai uku lako yani vei kemuni na tui. Ni qai digitaka ga o cei o ni nanuma me sa na ranadi. Na gauna e lako kina o ira na veivakaraica na gone yalewa rairai vinaka ena loma ni matanitu oya, dua na ka au qai kurabuitaka, ni lako tale ga na vaqaqara na vanua e tu kina na bobula. Baleta o ira na bobula era kuita tu ga ena veisiga, sega ni ra kana kakana, ra kania tu ga na bulagi, the leftover, na ivovo ni kakana. Qai gole e dua me lai vakararai mai kea, qai kunei Esiteri. Sa kau cake o Esiteri me lai tekivu uku. Koya sega mada ga ni vulica vakadua na uku, ni a tu ga na loma ni bai ni bobula. Koya sa qai tukuna ga vua na matanivanua, qai lewa ga na ukuuku cava me ukutaki kina. Taura ga e dua na uku nei Esiteri. Ni gauna e tavali yani kina na matanitui, ni qai lako tiko mada ga o Esiteri me lako vua na tui, o ira kece na tui kea sa lako na nodra favor vei Esiteri. Wili kina o ira na marama ko era sasaga tiko me ra lai ranadi, era sa favor-taki Esiteri tale ga. Baleta na cava? Na Kalou sa dolava vei koya e dua na katuba. Se qai basika ga na matanitui, sa cici mai na tui, qai vakatokara vei koya na isala ni ranadi. Sa ranadi o Esiteri. Baleta na cava? Na veigauna ni dredre o lako curuma, na Kalou ena dau dolava e dua na katuba ki na nomu bula. Kila ni sa kauti iko mai na Kalou ena bogi edaidai, koya ena dolava vei iko e dua na katuba, e sega ni dua na tamata na sogota. Na Kalou e kauti iko tiko mai nikua ni o lako curuma tiko e dua na dredre, dua na ka o lako curuma tiko. Ke kila na Kalou ni sega ni dua na katuba ena dolavi iko, ke sega ni o tiko ena yakavi edaidai. Kalou e vakayarayarataki iko mai nikua me tukuna vei iko na dredre oqori ena dolava kina vei iko na Kalou e dua na katuba. Dredre e lako curuma na marama turu drabalavu, qai dolava vua na Kalou e dua na katuba me muduka laivi na idavedave ni dra. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Kemudrau na veiwatini drau sega tiko ni vakaluveni, na bogi nikua ena tagutuva laivi na Kalou na curse qori. O iko sa vakila ni sa tekivu tautauvimate tiko mai, se o turaga gone toka, se marama gone, qori na curse sara ga ko tukuna tiko sa via kauti iko tiko ki na ibulubulu. Na Kalou ena tagutuva tani na curse qori. Na dredre qori, na Kalou ena dau dolava e dua na katuba ki na noda bula, meda vakadinadinataka ni o koya ga se vakatulewa tiko ena dela i vuravura. Sa lai kaya o Setani vua na Kalou, sa sega li ni yaga vei Jope na nona rerevaka na Kalou? Sa yaco kina me tamata vutuniyau duadua ena loma ni vanua. O ni sa viribati koya ena nona vale, ena nona ka kece, ena veiyasana kece ga. E dau marautaki na qaravi Kalou baleta eda tamata viribaiti. Au cici sobu tiko ena dua na siga Vakarauwai meu lai vunau ena dua na lotu mai Rakiraki. E vakarautaka na matanitu na program ya, dua na minisita lai vosa kina, o yau meu vunau. Oti e rua na siga ni bera niu lako sobu ya na lotu levu Vakaraubuka, au veivakalotutaki wavoki tiko mai Naselai, veivakalotutaki lako sara i Buretu. Qai dua na keba caka tiko ena forestry station mai Nukurua. Au veitauri tale tu ga na keba, au sega sara tu ga ni moce. Rua na siga, lotu levu Vakaraubuka, na Siga ni Mate. Vakarauwai meu cici sobu i Rakiraki. Au vodo tiko ena dua na motoka rental car, motoka vou sara ga, vakatagitagi tiko na sere ni lotu, on tale tiko na air condition. Dua na ka na nona dau kila o Setani, na gauna donu me namuraki iko kina. E dau vakaloloma ga o koya ni o tiko ena loma ni bai ni Kalou. Au lako sobu tiko ya qai sa tarai au na via moce. Mai na rua na siga au sega ni moce tiko kina. Donumaka sara ga e dua na delana levu, sa lutu noqu moce. Na ka ga au qai vakila ni sa biuta na gaunisala na motoka. Au sa bera na masu, au sa kaci ga, Jisu! O ira kece na lori ra muri au tu yani ra sa kele, tamata qo sa mate. O ira na lako mai liu. Tamani delana vakaitamera qo. Na siga oya ni sa yaco na boto ni baba i ra na motoka, qai reverse ga mai vakataki koya na loma ni gaunisala. Sa yaco mai gaunisala, au luvata na beleti. Au curu i tuba, au kaya, Setani, cakava ga na ka o via cakava vei au. Ia o iko na mai bulia tiko ga na noqu tuku ni yalo. Era kurabui na draiva, e reverse mai vakataki koya vakacava, au sega ni kila, au sega ni qai tara tale na gia. Sa reverse ga mai vakataki koya, baleta na cava? Ni o tiko ena nona loma ni bai na Kalou, na veigauna ni dredre, koya na dau dolava e dua na katuba me rawa ni saravi ka tukuni yalotaki kina o koya ki na nomu bula. Tukuna o Setani ya, o ni sa viribaiti Jope, nona ka kece na veiyasana kece ga. A sa tamata ya vutuniyau kina o koya na loma ni vanua. O Jope o koya e qarava ga na Kalou. Sega ni kila o koya ni tiko na bai. Sega ni kacabote vei au na dakai ya, baleta e viribaiti au tiko na Kalou. Sega ni vakamatei au na motoka ena baba oya, baleta e dua na bai e viribaiti au tiko kina na Turaga. Dua na ka e dau saga o Setani, mo kakua ni o tiko ena loma ni bai ni Kalou. Baleta na vanua ya sa na sega kina na bai. Da raica tiko na veika eso ra talanoataki tiko ena iVola Tabu, ni biubiu ga na gone cidroi me biubiu ga mai vale. Sa yali na bai. Sa kauti koya sara ga na vanua ni valavala vamarau ca. Lako sara yani ki na vanua ni dravudravua, dausiga levu, lai vaqara kakana, vaqaqara cakacaka, a lai kania sara na kedra benu na vuaka. A ni yali na bula ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Kaya na Kalou vei Aisake, sa dausiga tiko na vanua, lailai ko sotava o Eparama na tamamu, iko kua ni lako sobu i Ijipita. Tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Teitei o Aisake, tamusuka na kena veimataqali vatagedegede ni veivakalougatataki. Lai kilia yani na wai, na gauna sa maca tu kina, sega ni tau tu kina na uca, e kacabote mai na wai. Yaca ni vanua oqo o Riopoci. Na Kalou sa vakalalagataki keda. Sa vakatara tale ga na noda bula meda vuavuai. The Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land. Na gauna ni dredre o lako curuma tiko qo, na Kalou ena dolava e dua na katuba vei iko me rawa ni o vakadinadinataka kina ni Kalou ena dau tokoni ira, ira vakaio mera nuitaki koya ka vakararavi tiko vei koya. Kalou ena dolava vei iko e dua na katuba ena bogi edaidai. Dredre cava o lako curuma. Au, na gauna sa ra strike kina na tiko mai Vatukoula. Sa sega tale ga ni ra qai veisaumi. Sa loma ni 10 na yabaki sa sega ni qai saumi ira na kabani. Sa tarai ira na dravudravua, na vakaloloma. Sega ni vuli na gone. Sa sega na kakana. Au sa rogoca, au sa kaya vei ira na soqosoqo lotu kece ni All Nations, Viti, ira na veiyasai vuravura, ni soli mai me na kau vei ira na tiko mai Vatukoula. Sa rogoca sara ira niu na kauta tiko yani eso na ilavo. A tukuni me dua na lotu me caka. Sinai na vanua ni lotu oya, baleta sa kila tiko ira ena mai soli e dua na ilavo. Na gauna sa caka tiko kina na lotu, Au raica ni dua na matavuvale, dua na turaga kei na watina kei na luvedrau lailai. Au raica mada ga ni ratou sa curu mai. Au sa kila na dravudravua sa tu dina qo. Na suluvata ga ni tagane, au rai tu ga ni au sa raica na dibina, na kena kabasu. Na vinivo ni watina sa cula toka na icula liga na vanua ni kabasu. Sega na ivava. Au sa kila isa sa dravudravua dina sara ga na vanua oqo. Ratou vata donu tu ga mai na veitamani qo i mataqu sara ga na stage. Lave na ligadratou qai vaqo na marama ya. Turaga, e vinaka. Au sa kaya, na vinaka cava e tukuna na marama oqo? Sa kabasu na isuluvataga, na vinivo, sega na ivava. Eratou tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Oti e rua na vula au lako e lai veivakalotutaki i Okaladi, Niusiladi. Au sa tu sara tu ga vaqo na noqu Bible study tiko. Na matavuvale vata ga au raica mai Vatukoula na siga oya. Ratou na veitamani vata ga qo. Ratou sa taubale mai, na suit rairai vinaka kei na ivava. Na mata ga ni stage ya ratou lave tale ligadratou. Tukuna na marama ya, Turaga, e vinaka. Baleta na cava? Sa yaco na dausiga. Na Kalou sara ni dolava ga e dua na katuba. Loma ga ni rua na vula ratou rawata na nodratou pepa e Niusiladi. Rawa na cakacaka vinaka. Ya na ka rawa ni cakava na Kalou ena loma ni bai ni dredre o lako curuma. Kalou na dau dolava e dua na katuba. Kaya tiko o Aisake, "The Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land." Tauvimate tiko, na Kalou na dolava nikua na katuba ni bula. Sa tiko na curse ni sega ni vakaluveni, vavoleka ni o mate tiko ena curse qoka, na Kalou ena dolava na katuba ni bula nikua. Dolava na katuba ni gone, na vakalougatataki kemudrau vakaveiwatini. Na Kalou ena dolava e dua na katuba ena gauna ni dredre. Cava sara mada o lako curuma tiko ena bogi ni siga daidai. Na vakawilika sobu na wase ni Vola Tabu oqo. Na nodra sasaga na kai Kira kei na kai Filisitia me ra vakasosoga na qele se na kau ena loma ni keli wai ko ratou keli o Aisake. Ka ra qai claim taka ni nodra. Yacova na kena ikatolu ya. Ke o na vakawilika, ko na rua ra mai claim taka na kai Kira, a ra kelia ga na tamata cakacaka nei Aisake. Ia ni sa mai kelia vakataki koya o Aisake e dua na keli wai, sa sega ni ra qai lai claim taka ni nodra. Ko qai kaya kina o Aisake, yaca ni mata ni wai oqo Riopoci. The Lord has made room for us. Kena ibalebale, na sega ni o na vakararavitaka na nomu vinaka ki vua tale e dua. Iko mo na kelia vakataki iko na memu mata ni wai. Iko mo na lako vakataki iko vua na Kalou. Ko e tiko vua na katuba me na vakalougatataki kina na nomu bula. Ni dau dredre na bula, na dredre cava o lako curuma, na Kalou ena dau dolava e dua na katuba. Dredre rau sotava o Eka kei na kai Isimeli. Sa tagi o Eka. Au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Kaya vaqo na Kalou, na cava sa manati iko Eka? What's the matter with you? What is your problem? Roqoti Isimeli na ligamu. Na gauna e roqoti Isimeli kina o Eka, na vanua ga sa maca tu kina na saqa ya, qai kacabote kina e dua na tubu wai. Tukuna vaqo na iVola Tabu, qai vakamatamatuataki koya na Kalou, qai raica e dua na tubu wai. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Na vanua dravuisiga, sa maca na saqa, sa sega ni dua na wai e tu i kea. Na Kalou rawa ni vakarautaka e dua na rumu me rawa ni vakadinadinataka vei iko ni o koya e kauwaitaka tiko na nomu bula ena bogi edaidai. Dredre cava o lako curuma, na Kalou rawa ni dolava e dua na katuba ena bogi nikua me rawa ni o tukuni yalotaka ni sa tagutuvi na curse, vakarusai na cakacaka ni butobuto. Kalou ena laveti iko ena gauna sara ga ni dausiga. Da cuva sobu ena masu. Turaga, vinaka vakalevu. Sega ni dua na lesu tale lala na bogi edaidai. Sa mani vakacava na kaukauwa ni curse e tara tu na vanua o Nabukelevu. Nikua sa na mai druka kina na cakacaka ni butobuto. O ni na veilaveti na Kalou. Vei ira kece era lako mai vei kemuni edaidai, era na sega ni lesu tale lala. Era na sotavi kece mai vei kemuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Na gauna o vunau tiko kina, Na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ko taroga vaqo, talatala, gauna vinaka cava duadua meu sa vakaio, meu lai ciqoma na mataniwai bula ya? Na noa sa oti, mataka se bera mai, edaidai na siga ni bula. Lako mai vei Jisu. Ia ni o sa lako mai, lako mai na yalo e nanamaki. Come with the spirit of expectation. Expectation. Ni na laga ga na sere qoka, au sureti iko mo lako mai. Kila na ka au dau veisureti kina. Baleta ke o madua, iko na sega ni raica na kaukauwa ni Kalou. Tukuna o Paula ni sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o sega ni o madua, o na sarava na kaukauwa ni Kalou. Ena tagutuvi na curse, o na lako ena blessing. Laga vei keda na sere. Au sa sureti iko mo lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Lako mai o iko vua na Kalou ena bogi edaidai. Lako mai na wekaqu. Sega ni na balavu na noqu veisureti. Kemuni kece na lako mai na bogi edaidai, na curse ko sa vakamacalataka ya, sa na tagutuvi rawa nikua. Sa na qai vakataura vei iratou na veiliutaki na kena tagutuvi na curse kece ko e muria tiko na vanua vakaturaga oqo na Vukelulu. O na sega ni na lesu tale lala. Lako mai vei Jisu. Mai tovolei Jisu. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Lotu tiko ga na matalotu o lewena. Na Kalou ena vakalougatataki iko. Qo na bogi ga nikua mo mai sotava kina na vinaka mai vua na Kalou. Nona loloma. Levu na turaga mai kaukosa tu na nodra bula. Se ra tu donu tu e dodonu me ra se vakayagataki ena dela ni vanua. Baleta na curse e tara tu na loma ni vanua oqo. Sa varau cava na veisureti ena bogi edaidai. Lako mai kei na noqu matavuvale. Na curse e muria tiko mai na matavuvale. Dua beka sa mai kacivi, sa na tagutuvi kece vakatou nikua na curse. Sega tiko na vakaluveni, tagutuvi nikua na curse. Kemuni ragone, ena sega ni na tarai kemuni na cudru qo ka tara tiko na dela ni vanua. Vinaka Jisu. Dua na marama o vakarorogo tiko mai, ni o kana ga o sa lua. Sa fail kece tiko na nomu gacagaca. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Dua na turaga sa nanuma tiko me biuta na watina baleta ni sega ni vakaluveni. Ke o na lai taura tale e dua na marama, o na sega ga ni o na vakaluveni. Baleta e sega ni o watimu e leqa, na curse e lako curuma tiko na nomu matavuvale. Rau lako ga mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Rua na veiwatini sa ra ka lelevu na luvemudrau, era sa sega ni vakarogoci kemudrau tu. Veika kece o drau vakatukuna sa sega ga ni rogoci. Kalou ena tara na yalodratou na luvemudrau nikua me ratou vakarorogo. Io, Na ka e saga tiko kina na tevoro me ratou kua ni vakarorogo, baleta me yalani koso na nodratou bula. Baleta ni sa sega, tukuna o koya, vakarorogo vei rau na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula. Baleta me ra mai cigi ga ena loma ni curse code ko na tiko oqo. Levu tale na dredre e yaco tu na veimatavuvale. Ilavo kece e lelevu o rawata e vakatawayagataki kece tu ga. Ya na curse. Veibisinisi kece o vakasaga, era tauyavu rawa, ia ra cava koso tale ga. Kena yakavi sara ga nikua, na laga tale ga vakadua na sere. Lako mai vei Jisu. Kemuni na wekaqu ni sa lako rawa mai, nikua sa mai siga ni veitalatala. Mo sa drau veitalatala kina kei na curse. Mo sa drau veitalatala tale ga kei na dredre. Sa na dolava vei iko e dua na katuba na Kalou. Sega ni dua na tamata na suka. Ni o susu gone tiko beka o nanuma ni o sa sega ni vakavinavinaka mo susuga e dua na gone. Sega. Tagi tiko o Eparama ni sa lai voleka ni yabaki 100. Sega ni valenibula. A kaya ko Isau, Iliesa beka na kai Tamasiko, ena mai lewa na noqu vanua, noqu ka kece ga. Tukuna na Kalou, sega. One comes from your body. Dua ga na lako mai vei iko. Na tiki ni nomu bula, tiki ni yagomu. Koya ga ya. 25 na yabaki na tagi nei Eparama. Basika o Aisake. Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga nidai. Sa iotioti ni kena laga na sere oqo. Ke o tiko mai vale sa yavala tiko na yalomu. Sega ni, qori na Yalo Tabu ni Kalou sa tarai iko tiko, lako mai. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Kemuni na marama. Tukuna vaqo ko Ana. Ka ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni vada. Ni qai solia vua na nomuni vada e dua na gone tagane. Au na soli koya lesu tale vei kemuni, ena sega ni kauti o koya. Ena mai tu vakadua ena loma ni nomuni vale ena siga kece ni nona bula. Daru na vakatutusa. Daru na vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. Tukuna tiko na iVola Tabu na Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Daru na vakatusa vua na Kalou. Me rawa ni bokoca na nodaru ivalavala ca, matai ni Joni 1:9. Kevaka eda vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu na Kalou me na bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece e sega ni dodonu. Sa kaya oti tiko na bogi, vakatutusa mai na vu ni yalomu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. You shall be saved. Bobo taucoko na bogi nikua, vakanamata vua na Turaga. Ke o tiko beka mai vale, davo tiko, sega ni rawa ni o lako rawa mai, Kalou ni veiyasana kece ga, ko rawa ni sotavi iko mai na vanua o vakarorogo tiko kina. Vakamurimuri au ena dua na masu lekaleka ni vakatutusa oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni oni lomani au. Au sa lako mai kina vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Turaga Jisu, mo ni sa na noqu Turaga, mo ni noqu Kalou. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu ni sa mai tagutuvi tani na curse. Au sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ena nomuni veivauqeti, veivakayavalati kei na yalodra. Me ra lako tani mai na loma ni bai ni cudru, me ra lako mai na loma ni bai ni nomuni loloma na Kalou. Turaga, vei ira na curse-taki kece tu, sega tiko ni vakaluveni, au sa vosa kei na kato ni gone. Mo na sereki, mo na dolavi, mo na vakaluveni ka vakatubu kawa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tagutuvi kece na curse ni sega ni vakaluveni oya. Turaga, o ni na dolava na gusudra me ra tukuna vei ira na wekadra ni o kemuni na Kalou dau veivakalougatataki. O ira kece na curse-taki tu mai ena mate dole, au tagutuva kece na curse ena yaca i Jisu. Sega tale ni qai yaco ki na nodra bula na sa lako mai vei kemuni nikua, me na tarai ira na kaukauwa ni vosa muri oya se na curse oya. Tarama na uludra kei na boto ni yavadra vei ira na tauvimate. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na navi, na ua, ivi, na uto, na yate, na davui, buco, na yate gusu, na veidredreke ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na sucu, na kato ni gone, Turaga, na bati, na yaloka ni mata, na daliga, na kuli, Turaga, au sa tagutuva na curse ni milamila ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, na vakama, vakarusa, na wakatu ni mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O ira na vakabisinisi ka sega tu ni toso vakavinaka, tagutuva na vosa muri oya. Na nikua ka lako yani, sa na talave na bisinisi, era na lai milionea ka vakalougatataki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O ira na gagadre tu me ra lako i valagi, ena dolavi na kena katuba. O ira, Turaga, ra gagadre me ra tauyavutaka, Turaga, e dua na veivakatorocaketaki cava ga, kemuni sa dolava nikua na kena katuba. O ira, Turaga, ra dau rawata na ilavo lelevu ka sega ni vakila tu na kena vakayagataki. Nikua, Turaga, era sa na lako ena loma ni bai, o ni na veivakalougatataki me ra kana mamau ka vo na veivakalougatataki. Ira na gone vuli era na vuli, Turaga, era na lai vakoroi ka cakacaka vinaka, mo ni laveti na Turaga. Au sa raica na nomuni serau ena bogi edaidai. Tukuna na nomuni vosa vei Mosese, ena lako vata kei iko na noqu serau, ena qai solia vei iko na noqu vakacegu. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni rogoca na neimami masu. Masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Tauvimate taucoko, kei kemuni kece na kila ni a muri kemuni tiko e dua na curse, lako mai liu qo.